Awe mi tin e honor di ta na ceremonia di entregamento di diploma pa e graduacion di VWO Colegio Arubano. Ta un grupo di 38 alumno, cu awor aki ta studiante, cu a gradua y a haya un diploma. Ta un anochi sumamente bunita, emocional naturalmente. Di felicita tur studiantenan cu e logro grandi aki. Awor aki nan ta habri cuanto porta cu nan kier cu diploma di VWO aki nan. Ta studiante mester pone di su mes, su determinacion, su perseverancia y e por logra. Y m'a duna nan como conseho tambe, unda cu bo bay, cu ta embahador di Aruba, por representa Aruba, representa bo mes, pero representa tambe Colegio Arubano na forma digno. Mi ta gradici tambe mayornan, pa kere den nan yiu, sostene nan yiu, y claro, mi ta gradici docentenan di Colegio Arubano, nan por ta hopi orguyoso cu un biaha mas di levanta un grupo grandi asina di studiantenan gradua di VWO. Un pabien y hopi hopi exito.